Depi an 1978, nou'n konmans tann li lo en sanson ki ti sorti ki apel Lafet Parasol. E swivan sa, an 1982, ti zwenn nou Latroup Kiltirel Nasyonal, kot ti konmans sante e osi fer teat. Swivan sa, an 1993, i ti ed en lot vedet lanmizik kreol pour ranport Gran Pri Lafrik avek son lavwa dan Vandredi Sen. Answit, an 94, i ti retir son premye album solo avek tit Fanm. E an 97, i ti fer loner Sesel pour anmenn meday lor Jeux de la Francophonie avek bann sanson parey Oto e Camilla, osi byen ki Leokri, ki byensir ti vin son lot album avek menm tit Leokri an 1998. Apre sa, nou pa'n tann li pour bokou letan, e in retournen sa lannen avek en nouvo album ki pe fer bokou fraka an se moman avek tit L'Extasme. I en plezir pour akeyir dan Depouy en Sanson ozordi, pa lot ki Jenny Letourdie avek Fanm. Fanm, ki kalite lavi, ki kalite lanvi, ki vwar zot triangle? Fanm, ki kalite pider, ki bouy ek laber, i fer ou zet ladan? Fanm, ki li sa zalouzi, anvair ou leker, pourtan i en gou anmer, ou nepli koz lanmour, ou lavi pa gou, me ou bezwen sibi. I annan en kantite ki nou pa ni konnen, me ki dan menm kanno, delo nek pe antre, laba dan lot kote, i annan pe espere kan delo pou koule, pou li se, li se. Fanm, ki kalite soufrans ki ladan ou lizye, letan ou trimouse? Fanm, ki kalite laprid ki fer ou fer dibri pour defann li sa koz pil? Fanm, ou a plito fer sanblan ki ou kapab reste pli byen ler ou tousel. Me si tousel ti koze, nou ti a konn tou sekre, sekre nou lavi fanm. I annan en kantite ki nou pa ni konnen, me ki dan menm kanno, delo nek pe antre, laba dan lot kote, i annan pe espere kan delo pou koule, pou li se, pou se. Sa kout larm ki koule, i ranplas tou parol, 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 parol. Parey ou mwan osi, mon bezwen mon kanno, mon bezwen eskente, pa krwar mon pa onte. Me si li menm lanmour, manman pa pou file. Me si li menm lanmour, o mwan mon pa pou file. Si li menm lanmour, ou fanm ou, ou pa pou file ou. Enn ler, Patrick Victor ti donn en pti non, Fanm, senpleman. E parey labitid, tou kou nou dir, pour depouy sa sanson, annan en lot dimoun ki vin avek nou. E ozordi, se en lot fanm, Tatiana Rosalie, ki ekout bokou lanmizik osi, Jenny, e ki en fi ki krwar bokou dan lapoezi e lanmizik kreol. Mersi bokou pour vini, Tatiana. Jenny, senpleman, fanm. Jean-Marc Volcine dir fanm o, Philippe Toussaint dir lev lavwa, sant loner bann fanm, e ou senpleman ou dir fanm. En pti pe lo akoz sa sanson e kwa ki fer zot sant lo fanm, tou kou? Anfen, mon a koz lo sa ki fer mwan sant fanm. Mon mazinen sakenn i annan son mosyon, son nosyon akoz i sant lo fanm. Konman en fanm, en et imen, ou aksepte pour sa ki ou ete, mon aksepte mwan ek tou mon defo. Parey nou dir sa, ek bann weak point. Tou sa ki ou annan negatif dan ou, ou pa koz lo sa ki pozitif, akoz sa ki pozitif i normal, i fer ou avanse, me sa ki negatif osi i form parti ou menm. Ou aksepte ou parey ou ete, ou kontan ou lekor, apre you get on with life. OK. E sa i pous ou pour fer sa sanson? Yeah. OK. Tatiana, ou konman en fanm, ki sa sanson i dir ou? Mwan, mon krwar sa sanson i pe esey pas lo diferan fasad en fanm. Letan mon pe get sak vers pe pas lo en fasad ki bann keksoz ki bann fanm i pas ladan, dan zot lavi toulezour. E selman mon krwar sa enn in al byen o profon, i pe dekrir tou bann difikilte, tou bann keksoz, konmsi lo en tenm, lo en baz. I pa tro literal, me selman in al lo sa bout. OK. Jenny, lo premye vers, ou dir fanm, ki kalite lavi, ki kalite lanvi, ki fors ou triyange, ki kalite pider ki briy ek en lader, ki fer ou zet en lardan. Eski ou pe dekrir en fanm kreol la, ou pe dekrir ou lekor, ki pe pase la? Normalman, mon pa tro kontan depouy mon sanson, mwan. Akoz letan mon fer, mon kontan kit mon meaning pour mwan personnel. Selman mon les dimoun fer, tir zot prop dediksyon. Selman pour sa progranm, OK, i OK. Mon pe koz lo fanm an zeneral, nenport ki fanm, akoz sa ki pas dan lespri en fanm, en fanm kreol, en fanm eropeen, nenport ki fanm, mon mazinen. Byensir, i depan ou kiltir, background ou kiltir, kote ou sorti. Selman sa keksoz ki fer ou tik an zeneral, lo sa kote feminen, nou tou, en fason ou en lot, nou kapab war nou dan sa bann sitiasyon, dan sa bann pozisyon. So, nou pe koz lo fanm, sanson i baze lo leksperyans personnel avek leksperyans lavi osi an zeneral, tou bann fanm. En keksoz ki mon santi la, bann mo ki ou servi. Byensir, ou koz lo lavi en fanm, e apre ou koz lo bann keksoz, par egzanp, triyange, pider, larder, lardon, zalouzi, anmer, sibir, en pti pe keksoz ki lour pour anmennen. Akoz sa? Mon tir sa ki pli difisil pour dir, akoz ou konnen, i koumsa kanmenm ou pa pou anvi aksepte, i ladan ou, se pa aksepte li apre ki pou fer ou zer ou lavi pli byen. Ki lavi i anmennen ki fer en fanm, par egzanp, triyange, ki fer li zet lardan, par egzanp? Sa bann mo ki mon'n servi, mon ti pe met osi lanfaz lo nou bann vye mo kreol, pe valoriz en pe nou bann vye mo kreol ki pe perdi osi, parey triyange, lardan, bann vye mo kreol ki mon'n tande avek mon bann ansyen. So, tou keksoz dan lavi ki i fer ou revolte, ki fer ou en pe brouye, ki fer ou anvi dir, be, sa keksoz in arive, mon pa pou asiz la, mon pou bouze. Sa keksoz ki fer ou sers pli profon dan ou, ou vre ou. Konnen ler fanm i annan lakoler, en pti pe osi, i pe tant pour esey met sa lakoler dan en fason, ou konnen, dan en fason pli poetik, konmsi. OK. Lenpresyon ki mwan mon gannyen, se ki sa fanm ti ne gou. Li ti ne ti gou. E apre, en sel kou, konmsi, i annan en zafer ki vini la, ki konmans annan zalouzi, konmans annan keksoz ki anvair ou leker, ou konmans ganny gou anmer, ou nepli koz lanmour. Konmsi ou ti abitye fer li, me la ou pa pe fer li. Pour ou lavi pa gou, e ou bezwen sibir kanmenm. I pa toutafe sa. Pa toutafe sa. Selman parey mon dir ou, mon pa kontan, mon les dimoun, akoz sak dimoun i pran li dan son fason. Mon vre meaning, i pa ki ti ne gou, be i pa ti ne pa gou. Ou war? Letan ou ti ne, ou ti ankor tipti, petet ou annan en pti pwen, lafason ki ou ne, par egzanp, annan keksoz ki ou erite. Si ou ne dan sitiasyon kekfwa kot avan ler ou ti ne, ou papa pa ti la, oubyen ou manman touzour ti pe lager ek ou papa, oubyen ou ti unwanted, sa paran pa ti oule ou, ou ti pe esey fer en attempt abortion lo ou. Kekfwa i kapab annan lefe ki fer ou, kekfwa ou lavi pa pou gou. Me letan ou ankor tipti, ou pa ankor konnen eski ler ou'n ariv sa laz mazorite pour ou kapab konpran lavi. OK, Tatiana. Mon krwar, parey letan nou pe get premye vers, sa premye vers, li i stem, mon krwar, from nesesite. Par egzanp, kot i dir ki kalite lanvi ki fors ou triyange, i annan sa laspe nesesite, en ler ki nou bezwen. Apre sa, en dezyenm, ki li sa zalouzi. Par egzanp, letan nou pe koz lanmour, mon pa krwar nou pe koz lanmour parey sa term, akoz, konnen, sa mo lanmour, mon krwar nou sey, wi, nou les li en pti pe soz. Nou pa pe koz lanmour zis kekfwa msye, madanm, wi. Be selman nou pe koz lanmour an zeneral, akoz letan ou pe mazin, konnen, lanmour pour zanmi, lanmour pour fanmir. Kekfwa tou sa la ansanm, en pti pe. Fanm, ki kalite lavi, ki kalite lanvi, ki vwar zot triange? Fanm, ki kalite pider, ki bouy ek lader, i fer ou zet ladan? Fanm, ki li sa zalouzi, nan bay ou leker, pourtan i gou anmer, ou nepli koz lanmour, pour lavi pa gou, me ou bezwen sibi. E apre, byensir, ou anmenn nou lo sa refren. Avan nou ava lo la, mon ti a zis fer en pti remark dan premye vers. Son pwen for la, li, pour sa premye vers, se ki kalite pider ki briy ek lader. Malgre tou sa bann difikilte la, ou bezwen annan en serten pride. Sa lader, li, i reflekte sa light. Akoz mon dir, son hopeful li. Ou war? Ou take it, ou marse, ou les li hurt ou, ou les li fer ou rankine, ou les li fer ou anmer, ou les li fer ou santi tou sort kalite. Aprezan, ou deside, ou dir, mwan, mon enpider, mwan, mon bezwen, mon ankor, mwan, mon ankor vivan. Fanm pa mor koumsa, parey zot dir. Lader, se, mon pe viz ver lalimyer, sa light at the end of the tunnel. Ti ganny sa, ou? En pti keksoz ki, par egzanp, parey letan pe koz lo sa pride. I pa zis en pride fanm, me selman i en pride imen osi. Akoz above all, nou tou nou imen, fanm. OK. Mon pe tante pour dir imen selman, vi ki dir, wi, mon pe demann zot from a back seat la, mwan. Me apre, mon santi i balanse la, en. Konmsi ou'n servi bokou perkisyon pour pas ou mesaz ek sa tom ki tape. E apre la, i vin en pti sega balanse kot, mon pa konnen si sa ki vin hopeful kot ou anmenn en imaz, en limaz la, en. I annan en kantite ki pa ni konnen, me ki dan menm kannot, mon pa konnen si ou pe dir bann fanm menm la, delo nek pe antre. Laba dan lot kote, i annan ki ankor pe espere kan delo pou koule pour li sey pouse. Sa fodre Jenny menm ki koz lo la, sa bout. Well, sa sanson, i annan parey nou servi dan lapoezi avek teat, i annan bokou metafor. OK, son metafor la, son senbol, se kannot. Kannot, nou konnen i en lobze, me selman nou kapab servi kannot pour nou ilistre diferan keksoz. Sa kannot i nou body. Ah, OK. Nou lekor. OK, mon dir, dan lot kote, i annan en kantite ki nou pa konnen. Nou pa konnen pour dir i annan en kantite fanm ki pe santi parey nou pe santi, oubyen ki pe pas dan menm difikilte. Nou, nou pe krwar pour dir, ah wi, se akoz zis mwan, akoz zis mwan. Annan ler nou pa tro kapab dir sa, akoz i annan lezot osi ki pas parey. Aprezan, dan lot kote, i annan pe espere kan delo pou koule, pour li i sey pouse. Mon pa pe koz lo okenn nanryen apard ki give birth. Ah la la. Hey. Delo pou koule, savedir ou close delo pou kase, ou pou ise, ou pou pouse. Giving birth, mon pe koz lo la. Me akoz laba dan lot kote, i annan konmsi bann, ou pe koz lezot fanm. Dan lot kote, mon pe dir dan in another world ki nou pa konn lezot parti lemonn, oubyen dan lot distrik, dan lezot legzanp. OK, ou ti'n ganny sa? Non. Mon ti'n konmans en pti bout kannot kot ti pe dir nou pa konnen, i annan diferan lezot dimoun ki dan menm ben, sa bout la, yeah, I got it. Me selman, kot sa bout laba dan lot kote, i annan ki pe espere. Mon ti pe koz en pti pe lo, konnen akoz nou pe koz lo difikilte, ki konmsi i annan bann ki pe espere, i pe espere pour fail, pour li kapab antre, and sa ki mwan mon'n ganny konpran. Sa. Ah, OK. OK, mon krwar mon ti en pti pe pli pre avek Tatiana. Me selman i enteresan, e mon krwar sa i epitomiz bokou sa limaz, vre limaz fanm, parski byensir fanm ki give birth. Yeah, ou soufer pour sa. OK. Pour give birth. E tre enteresan. Sa delo pou koule, se ler ou close delo i kase. Wi. OK. Yeah. Ou ise, ou pouse, i dir ou push, push. OK, e ou breathe, you push. That's it. Dan lakour ki pe regarde, mon pa konnen si ou ti'n konpran ki Jenny ti pe dir depi 1994. Sa sanson in ganny fer. Yeah, about sa, giving birth. Ozordi nou anmenn sa kot ou. E alors, annou zis fer ou ekout sa. Ou osi ou kapab lir sa script. Annou sant refren, Jenny. Anvoy refren. Tre poetik, Jenny. Delo in fini antre. Akoz nou'n ganny water sack, anmenmtan son lot kote osi, delo pe antre, i annan sa dikton kreol ki nou dir parey Tatiana in dir, delo pe antre dan ou pirog, ou pe vey dan mon pirog, ou osi delo pe antre dan ou pirog, i annan double meaning. Sa, eski sa premye trwa vers, sa trwa laliny, apre anba i koz lo giving birth. Tre enteresan, tre enteresan. Wow. E apre, mon pa konnen si ou'n fer sa ekspre, akoz ou donn nesans, i annan soufrans ki vini. Ok. E la ou dir fanm ki kalite soufrans. Me selman ou dir ki dan ou lizye. Yeah. Letan ki ou trimouse, ou pe travay dir, mon konnen si ou fer sa zanfan grandi, konman koz la. Yeah. Kalite laprid ki fer ou fer dibri pour defann li sa krapil. Lekel li a krapil? Ki ou krwar ou? Ale, ki kalite soufrans? Ki ou krwar ou sa krapil? Anfen. Tatiana, ki ou panse lo krapil? Lekel li a krapil, Tatiana? Sa krapil. Sa douler i bezwen. Be selman ler la i pe dir ki ladan ou lizye, mon mazinen i pe koz lo larm, akoz sa soufrans, konmsi ki dan lizye se larm, letan ki kalite laprid. Mon mazinen krapil i metafor ki pe ganny servi pour sitiasyon, non? Sitiasyon. Sitiasyon. Pa zonm, non? Pa bann zonm, non? Anything ki vin ba ou dan semen, i vin sa krapil. Sa krapil, sakenn i annan son krapil. Mwan, mon krapil i kapab sa soufrans, li son krapil i kapab sa hardship, i napa enough pour li raise son zanfan, ou krapil i kapab en lot zafer ki i en problenm mazer dan ou lavi ki pe anpes ou avanse la. Ok. Mon sitye li konman en krapil akoz i anbaras. E mwan, avek en lot perspektiv ki mon remarke la mwan, se ki ou konnen i annan soufrans, ou konnen ki ou bezwen trimouse, vedir ou bezwen travay dir, me ou still defann sa sitiasyon. Ou still dir, "This is mine." Ou pran ownership, ou pran kontrol. Akoz ou aksepte sa pozisyon? Be si ou pa aksepte, either you live or die. Ou bezwen kontinyen viv akoz sa mon dir ou, ler ou konnen pour difikilte i pou touzour la. Akoz lavi i annan son de kote, son pozitif, son negatif. Ou bezwen aksepte li, once ou'n aksepte li, ou'n fer le pwen, ou always prezan means ek means pour avoid li, pour al sa lader. Ou bezwen aksepte sa soufrans akoz i la li. Tatiana in dir larm, i annan soufrans osi ki i pa paret par larm, ou kapab get en dimoun, ou dir, i annan en sad face, i annan en sad eye. Ou kantmenm napa sa larm, me selman ou war sa larm, kantmenm i envizib, ou kapab trouve. E sa, lenpresyon ki donn mwan ki petet ou pe koz lo ou sitiasyon, ki annan osi koneksyon avek petet en zonm dan sa portre, se ler ou dir kalite laprid ki fer ou defann li sa krapil, petet en fanm ki pe defann son mari, menm si i konnen son mari i fer detrwa keksoz ki li pa dakor avek. E ou dir, pour dir, ou kontinyen an dizan ki fanm, ou a plito fer sanblan ki ou kapab reste pli byen ler ou tousel. Me si tousel ti kapab koze, ou ti a konn tou sekre ou lavi fanm. Savedir sa i fer mwan pli krwar dan sa ki mon ti pe dir ou boner, me selman ou leksplikasyon i telman... Mon al lo en lot, mon al lo en lot, mon fini avek sa bout anler, prezan mon kontinyen, mon pe kontinyen ekspoze. Ah, ok, ok. Mon pa pe baz lo en sel, mon pe kontinyen ekspoz parey Tatiana in dir tou sitiasyon. Kekfwa akoz se son fanm ki ou pe dir zis zonm, akoz i annan bann sitiasyon ki parey Jenny in fini eksplike, ki ou pas ladan, ki nou pran li konman baryer, konmsi, konnen, met bar dan larou. Sa ki mon war konman krapil, e sa i fason pour deal avek tou sa bann sitiasyon. Ok. Si tousel ti kapab koze, nou ti a konn tou sekre lavi fanm. Nou pa konnen dimoun ler li tousel ki i fer. Savedir zis tousel ki pou kapab dir nou. Ou war, akoz li, la, par deryer, dan son meditasyon, dan son dark hour, whatever, son leta ki ladan, ler li tousel, eski keksoz i kapab fer? Ok. Ou a plito fer sanblan ki ou kapab reste zisteman pli byen ler ou tousel. Akoz sa? Be pa nou dir, mon prefere ler mon tousel la. I'd rather be alone, konmsi. Ou war? Nou fer sanblan. Sa sanblan, nou arive, oubyen nou kapab pa arive. Menm si nou konnen nou pa arive, selman, wi, nou met en zimaz pour lezot akoz ou pa pe kapab mars avek ou amertim, avek ou soz partou dan dimoun akoz ou bezwen, akoz son i anpes ou, i bar ou li. La ou ale, ou al fer sa ki ou annan pour fer, tanto ler ou tousel, ou a get ankor. Me sa problenm pour laba, tanto ler ou a tournen, ou tousel en kou dan ou dark room, ou a get li, ou a gele, ou a kriye, ou a kriy lasasen, ke moun dir ou pa pou call, ou a call ankor. Ou dir ou. Whatever ki ou fer. En pti pe parey, konmsi akoz enn ler ou konnen ou bezwen put on your game face. Konmsi akoz enn ler, noblesse oblige, ou bezwen fer bann keksoz ki, dapre whatever pozisyon ou sitiasyon, ou bezwen deal avek. Me selman letan ou tousel, e sa bann letan konmsi kot ou laspe imen i sorti, vin anler, la, tou sa bann keksoz la. Ou vre ou la, ou antre dan ou vre ou. Ki mannyer en fanm normalman i fer fas avek en sitiasyon? Mon mazinen diferan dimoun i annan diferan metod. Mwan, mon metod, mon gel lo li. Gel lo li an mor, akoz dilarm i wash, i en terapi. Gel lo li an mor. Petet i annan bann pti legzersis ki nou'n konnen, ekrir tou sa bann problenm, met ater, talka, tou tousel, gete kwa ki pe anmenn plis dibyen pour ou, kwa ki rannman, kwa ki fer plis ditor. Ou fer ou map, ou gete kote ou channel, ou gete kote ou pou ale, gel en bon pe. Apre, OK. E alor, annou ekout sa dezyenm vers ansanm, Fanm ki kalite soufrans. Fanm ki kalite soufrans ki ladan ou lizye, letan ou trimouse. Fanm ki kalite laprid ki fer ou fer dibri pour defann li sa pap il. Fanm, ou a plito fer sanblan ki ou kapab reste pli byen ler ou tousel. Me si tousel ti koze, nou ti a konn tou sekre, sekre nou lavi fanm. I annan en kantite ki nou pa ni konnen, me ki dan menm kanno, delo nek pe antre, laba dan lot kote, i annan pe espere, kan delo pou koule, pou li se pouse. E sa ki enteresan, la nou konnen ki ou pe dir sa refren, e lavwa en zonm ki sant sa refren la. Mon ti dir ou taler. Ou ti dir mwan taler, wi. Akoz en zonm, ou fer en sanson akoz ou en fanm, ou tant pour ou, ou address li lo ou. Me selman, i kapab en legzanp ki tou dimoun i pas ladan, zonm ek fanm osi. Ler nou ti pe fer sa sanson dan studio, Sanders ti pe zwe tanbour. E mon ti demann li ki i pans lo sa sanson, i ti kontan. Prezan mon ti dir li, mon ti a kontan mon ganny lopinyon en zonm dan sa refren. I ti vreman kontan sa refren e i ti aksepte pour fer akoz sa i ti en wish. Ah, OK. Yeah. Tre byen. E apre, ale. Ler ou a pe get li en pe o profon, i annan en pe rapor parey ou'n dir taler, akoz mon dir mon pa tro kontan dir mon les dimoun pran zot sa ki zot krwar sa sanson pe demande. Ki en fanm i panse lo, en zonm i panse lo en fanm li. Vwala, mon ti anvi ganny en pti pe sa feedback. Sa feedback, OK. Wi. Mon krwar ou'n fer li tre byen, akoz ou sorti lo en oktav, ou desann pli ba, e ou sant li menm zafer, me zis en oktav pli ba. Yeah. Me apre ou pa retourn lo refren ankor ditou. Non. Ou pa retournen, akoz mon krwar ou'n fini, ou pa anvi ou mesaz vin tro dou, akoz i sweet, petet sa zoli ler pour ekoute. Ou fer en lot refren. E ou fer en lot refren, e mon apel li en bridge, kot ou dir sak gout larm ki koule, i ranplas tou parol, e apre ou kontinyen seri parol, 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 parol an parabol, bann mouvman anba bol. Me parey ou, mwan osi, mon pe zwe mon kannot. Yeah. Apre, ou osi ou admet ki ou bezwen eskente, e pa krwar ou pa onte, mon pa konnen akoz, me si li menm lanmour, fanm ou pa pou file ou. Me si li menm lanmour, oh, ou fanm, ou pa pou file ou. Enteresan la, en? Ale, Jenny, alors, ki pe pase la? La, se sa ki la. Se sa ki pe pase. Sak gout larm ki koule, i ranplas tou parol. Akoz i annan rapor, i koeran avek sa, si ou tousel, ou pa konnen, ou ti a konn tou sekre. Sa sekre, parey mon'n eksplik ou la, ou'n demann mwan ki mon fer, ou les sa larm koule, akoz i pou ranplas tou sa parol. Olye al balbisye, al afront sa ki pe fer ou ditor, kekfwa pou devlop dan en lot santiman kankan oubyen dan en lot trazedi. Ou reproses ankor. Ou reproses li dan ou larm, ou les li ale, i wash ou. Les sa larm la ranplas ou parol, i a lav tou sa negativite. Sa parol, parol, parol an parabol, bann mouvman anba bol, i reflekte ankor dan nou bann sekre ki nou pa konnen nou ki pase. Ki dimoun. En ta keksoz i pase. Ou kapab pe fer en ta mouvman. Bann mouvman, mon pe dir bann deplasman, pa zis bouze la, ou bann diferan step ki ou pran pour ou kapab deal avek sa sitiasyon. Anba bol, mon servi li akoz i ankor secretive. Ou pa anvi personn konnen. OK, Tatiana, ki ou pe dir la ou? Mwan, mon war li konman, par egzanp, en ler pour nou overcome serten sitiasyon. I annan bann keksoz ki nou fer, akoz en ler letan nou pe overcome sitiasyon, nou dan en moman febles. E kekfwa i annan keksoz ki nou fer ki pa neseserman bann keksoz ki nou fyer, bann keksoz ki nou kontan koz lo la. So, wi. So, bann mouvman anba bol ki nou fer, ler nou le kit li anba bol menm, nou pa le i mont anler lo sirfas, wi. Apre mon santi ou vin cunning, ou vin tre triker la, akoz ou dir, parey you, mwan osi, mon bezwen mon kannot. Kekfwa ou a pe ziz mwan, ou a pe get mwan, ou pe dir, be, i negativ, i Jenny laba, oubyen Tatiana isi laba. Ou osi ou, just take a little time, look back. Ou osi, ou dan menm zafer ou. Wi, prezan ou bezwen ou kannot osi. Wi, vwala, be selman nou play it dan serten fason ki nou pa hurt personn. Nou fer le pwen, nou realize pour dir, come on la, ou pe al tro la. Ou, mon dir ek mon lekor, mon fer mon konfesyon, mon konfes mon lekor. Mon dir, la ou bezwen. E pa krwar ou pa onte. Wi. Sa pa onte, wi, e kan keksoz, fer krwar mon hurt en dimoun, mon koz en kantite mal lo Tatiana, oubyen i annan vreman en keksoz ki'n vreman fer nou koup en relasyon. Once mon realize pour dir mon fot, mon pou bezwen met tou mon lapri de kote. Mon ava onte, selman mon dir Tatiana, gete. Mon vreman eskiz. Alors, gran zafer file, pa pou file ou. Non. Se kwa pa pou file? Pa pou arete, pa pou, won't give up. You won't give up. Sa sanson, an gro, i sum up limaz fanm pour ou? I sum up soufrans fanm. Soufrans. Soufrans fanm. Soufrans fanm. OK. E mon krwar ou'n penn... Difikilte, wi, li tonm dan soufrans osi. Mon krwar ou'n penn en portre tre diferan, ki vreman enteresan. Ki vreman enteresan. Ki reaksyon ou'n gannyen ek bann fanm, sirtou, lo sa sanson? Be depi o komansman, tou dimoun i vini, zot vin eksplik mwan sa sanson. I gou, akoz mon pa dir zot mwan ki mean. Zot ki dir mwan, me nou war bout la, la ou pe dir sa, be akoz vre, akoz vre. So, ou pran diferan lopinyon. OK. E lo ou album, 94, ti annan bokou sanson ki nou'n asosye avek ou. Ti annan Tanbour, ti annan Mon Ti Reve, ti annan Soufle Divan, e byensir ti annan Fanm e Thank You. Yes. Velvet, sa enn. E sa sanson in, mwan, se sa ki fer mon ganny sa nickname Fanm. Koumsa, se ki mon ganny sa nickname, tou dimoun i kriy mwan Fanm. Akoz sa tit album, akoz sa sanson. Ou war? OK. Akoz, konman, i annan plis zonm ki fanm Sesel? Ki statistik i dir, sa bann letan mon krwar. Prezan, ou ti pe ganny kantite, menm kantite zonm osi, bann msye osi ti kontan, akoz ti annan kantite msye ti aste pour fer kado zot madanm, ti en perfect gift. Zot ti fer kado pour laniverser, pour laniverser maryaz, pour Sen Valentin, mon rapel. En fwa nou ti al fer sa, nou ti wrap en kantite apepre 200. Nou ti wrap pour Valentine, zot ti fer kado zot madanm. So, vi ki sa bann letan, statistik ti en pti pe pli o, well, i napa nanryen a fer ek statistik petet. Selman, nou ti ganny en kantite fanm ki ti aste, so i ti fer li. Zot ti santi sa sanson kekfwa i direkteman pour zot. Ou a krwar, yeah? E ki mannyer? So i ti fer li vin popiler dan serten. E mon dernyen kestyon, ki mannyer sa sanson in vin kot ou? Ki mannyer in end up sa stil sega, sa tune, sa melodi, akoz i tre kale? Sanson, normalman, mon kontan ekrir poem. En pe parey Tatiana, ekrir poem, mon ti konmans li par en poem, mon. OK, mon bann premye sanson ki mon ti ekrir, sa bann letan ki mon ti ankor kot latroup, sa bann leksperyans sa bann sitiasyon. Tanzantan ti met en pti mo, tanzantan ti met en pti fraz, korize en pti paragraf koumsa. Apre, ler mon ti'n ganny ase sanson pour fer en album, David André, sa letan Msye André ti aranz, ki fer laranzman. Mon ti eksplik li mon santiman, e ki mannyer, mon ti hum ek li, ki mannyer mon ti a kontan i vini. E li ankor, i ti al profon ladan, i ti deside pour dir sa laranzman i pou tou sa ki fo, met bokou lanfaz lo lavwa avek mesaz, e siport li avek lanmizik dan en fason karesant, feminen. I en laranzman very feminine, mon feel koumsa about it. Ah, ok. Ou ganny sa? Ou ganny sa, Tatiana? Wi. E ler i ti dir mwan, mon ti vreman satisfe, mon ti dakor. Ok. Alor, ou ganny sa feeling? Mon ganny sa, apre mon, sa tanbour ki bate, konmsi pour mwan i signify en leker pe bate, konmsi kot i pe, keksoz ki sorti lo leker, ki profon menm, i al profon menm, i anmenn devan. Something konmsi en event. Very good. E vwala, Jenny in penn en zoli portre avek Tatiana. Mon swete bokou fanm in regard Fanm ozordi. De premye sanson pour retournen la prosenn fwa, me touzour, avan nou kite, ou sot avek nou refren Fanm. Sa kan nou ava rezwenn. Orevwar. Nou resant refren Fanm. Mersi. Mersi.